Tormento. Sim, torta. Mier, sim. Ratoi. Ratoi. É mais rinaldo. Ai, que é rinaldo. Torta, se não sai a meter. Mano, faz essa? Se me ensaiar de meter, aí já mas esse ler, é cozido. O que mais gosta? Se me mais ler, me sai. Deixa o cozido, o que é? Aham. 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 Mas acho que eu sei do é tipo um dia, é assim que tinha. E acha? Se não assim, eu vou dar um surulup. Хочешь я кита там не ходи? Надо. Мама бах я раю. Али? Тихо нам бару, не? Муха это вельмашчих. Бах огня ханда юрису. Бах шавали сурун и якши. Тата и се. Энда гуд май. Ja. Ahoj, ne? Šáho, to tam jen do mrchaj, to je hledě. E mas těch měn by jsme se nebohadě. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.